Wọ miẹn ba. Wọ miẹn gbe o. Emwi ọkpa gha wọn ọmọ, te a si ọle lotọ, ya tile. Wa wo do. I ma si wẹ ne ghẹ mẹ. I gha dẹ egbe miẹn ne ọ gbẹn ni ke obọ si ẹre, ọ i si khian ya gbẹn. Terminator! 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 What problem? They don't say we need gonna move one. Ya ui. They don't know why you have a right concerning you, sir. Ya, oge ma nọ. Ọbẹ wa wu. Baba, deghẹ uwa, uwa khian. Wa khian o, ẹ i mọ gie uwa, ọni gakpa. Obọ si ẹre, ọ do obọ imẹ kun rre. Ọkpẹ ni ke wọn nẹ. Wẹ ya tama ẹni, emwi ọkpa wọn ọmọ. Wẹ ya khama ẹghẹ ne egbegun ne ẹvbo ma tọn. A ma ọkhọkhọ nọ sini gan ye gbe. Yẹ sunu nẹ. Have you heard about this image maker, a multi-talented man of our time? Destiny EE Production, the image maker. Call in for script writing, full film production, directing of musical videos and movies, complete audio and video production, video coverage such as wedding ceremony, birthday party, church convention, burial ceremony, child dedication, and more. Destiny EE Production contact +34 60 20 111 72. Destiny EE Production. A trial will convince you. Estrella Brillante, Shining Star, the best place to be. Afro Cosmetics and Barbing Salon. Estrella Brillante, Shining Star, the best place to be for all kinds of human hair, body creams, hair creams, haircut, weave-on, jewelries, nails, makeup for events. The best place to be. Estrella Brillante, Shining Star, Calle Humilladero, number 7, Bajo Dos, Fuenlabrada, Madrid, Spain. The best place to be. Estrella Brillante, Shining Star. Contact 632 55 78 71. Don't forget, like I told you before, Estrella Brillante, Shining Star, the best place to be. A trial will convince you. A five-star place, Estrella Brillante. Okay, mo fi àsìkò yìí a fi pé this is Shining Star, right? So Shining Star Cosmetic and Salon. Then a fi àsìkò yìí a fi pé gbogbo ẹ̀yin èèyàn síbí bá, ẹ̀yin alálùbáríkà èèyàn, ẹ̀yin tí Ọlọ́run ní kẹ́ máa jẹ́yàn, a fi pè yín sí inú ṣọ́ọ̀bù wa, kẹ́ wá bá mi ra ọjà, kẹ́ wá bá wa ṣe gbogbo nǹkan tá à ń ṣe níbí báyìí. Sórí Shining Star, à ń gẹrun níbí báyìí ni, à ń ṣerun níbí báyìí ni, gbogbo anything tó mú àwọn èèyàn beautiful níbí báyìí, nǹkan tá à ń ṣe níbí báyìí ni. Then o fẹ́ ṣe èékánná ni, o fẹ́ ṣe irun ojú ni, o fẹ́ ṣe anything tó bá ti make èèyàn beautiful, more beautiful. So nǹkan tá à ń ṣe níbí báyìí nìyẹn. So you are all welcome. Thank you. Wa hia wẹ sẹ ẹghẹ ne uwa vbe do ya ka patronize ima. Ma khian ori, ma vbe eto, ma vbe ru iyẹn, ma vbe iwẹ, ma vbe gbe eto vbe emwa na. Ma rre street na tie Calle Humilladero 7, Bajo Dos, vbe Fuenlabrada, Madrid, Spain. La wa mianmian ọtẹn uwa, wa mianmian ovbi uwa, Shining Star Cosmetics and Salon. Wa ya wẹ ẹse vbe ẹdẹ wa ka vbe do ya gu ima de vbe. Dr. Dreams on the beats. sweet for my sweetheart. What's up, man? What do you want to say, sir? I'm okay. Okay, Maria, although we're frying me when you man, you know. Ẹgbọ pa yu ran. Koyo. Pẹ̀lẹ́. Ẹ wẹ ne do kpa. Baby. Pẹ̀lẹ́. I know, sha. But mo ima ni kpia. Ọ no ko gi ma ru wa for iye. Ẹdẹ nini ẹ gha yan kpa, ẹ na miẹn owo wiẹ ni ọ wa rre. Lahọ, what thing we dey 2 days na gba ye vbe gia ẹre. Because what we do we na, we are, no, wa ke ra, wa na ye groove, wa na ya we. Egbe mẹ ya change. I ka khama wẹ na, wẹ ya ha bẹghe wẹ. Ọ move mẹ jiggy jiggy like rain we. Kpa nẹ ya wa ye fun wẹ. Try to stick it now, baby. Ebe kpẹ nẹ yan, at least ọmọ vbe rre emwa na since 1 week. It's okay. Imẹ vbe ne iran vbe ya ru. Yẹ te ye gbegbe ra ẹghẹ na. Yeah, u wẹ gbe 2 years yo. Ma bẹghe vbene mẹ wa ye na nẹ, for my own mind. Akpa ma wo gba wa stay for the rest of our life. I ma wo wa gba wa rọ mẹ gbọn. I ma wo gba wa stay. That wa rre ukpa, wa rre ukpa, wa rre ukpa, wa rre ukpa. No, I ma wo gba wa stay. Akode, akimuna de. Oni, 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 wa rre wa. Ẹ mẹ te wa need. Iwe ẹ te stay, mẹ ni a ya wo. Ah. Wa te wọn kpọkpọkpọkpọ. Ah. A de otọ na ni ya wa bi guẹ ni bọlẹ wa nu, rhunmwuda wẹ okpia diguẹ ne ọvbokhan, ẹ vbe a wa, e love us here. Ẹyọ nọ. Ye ye akhere da. But vbe kpẹ nẹ, ivbi ẹre vbe ne khian ya, o ye te wa rre emwa na. At least ọmwa na vbe gbe 1 week kọ ọmwa, it's okay. Oh, baby, sweetheart o. O wẹ a rre wẹ kpa na, wẹ a rre wẹ kpa na, wẹ a rre wẹ kpa na, wẹ a rre wẹ kpa na. Eni mẹ te wa feel wẹ akpa ma wọ gba wa stay. I just dey live together, you know that so. Ma wọ gba wa rre owa na. Ọni ni mẹ te wa maybe my gidi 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 no wa touch my mind. But eni mẹ te wa feel wẹ akpa ti ma wẹ na wa ma wa rhunmwu egbe na ọdọ wa gba wa rre. Ọni wa hurry mẹ, ma mẹ wa te wa need this self, ọ wẹ a rre wẹ kpa, wa rre kpa, wa rre kpa. Eni mẹ te wa need him, sweetheart. Ala, you try and stay here. Ọmọ wa te nọ kpọkpọkpọkpa. Iwe ẹ te ghi stay. Ẹmwẹ nọ ye rẹ nọ vbe gbe. Ẹmwẹ nọ, ẹmwẹ ni feel ẹ nọ. Baby, vbene I ta ba, mẹ te wa nọ wẹ wa, na wa, we do the marriage, we begin to live together. Because you say na. Where is that? Na mu egbe na ya ọdọ baba na. Yeah, na. Me mu egbe na wo si ẹ. Ma finish chalet mwẹ, I ma be hotel mwẹ. Ọ si ya I finish ẹ nẹ, ya ọmọdọ. Ma be hotel fo nana, ma e sukpo, ma e dẹki wẹ, ma e kan e duplex wẹ, ma e complete. And ma wẹ na ma egbe nẹ, those things can be done. Okpia wẹ ma sọrọ nẹ, iran do wa, iran ma egbe, iran mẹ rhọkpa, be iran do bo wa, iran do a yin moto, iran do a live well. Even if I don't know wẹ problem here, rhọkpa, that na very small thing. Once ma wẹ rọ nẹ, those things can be completed time to come. Wẹ mẹ okpia ne obọ gbe na, all those things can be taken care of. Ma wẹ na gba rọ nẹ. U do wa sẹ igho owa, u do wa sẹ igho bill. A do biẹ fi uwẹ ẹre. Vbe ya finish emwi ne imẹ ma finish fo, ke wẹ rhie ẹmwẹ ọdọ, mẹ sẹtin do nẹ. Ẹo, ya finish ẹre nẹ, ya rọnmwẹ ọdọ. Hey, baby o, there is one thing I can know, eh? Ah, we na do, eh? We are to be where we move, but move where, eh? We you move, you understand? I wa hẹ. You no be baby again. Eh, you where ya? Ah, we Nigeria, Nigeria. Ah, we dey Nigeria, na na we get to Nigeria, do not tie Nigeria no sure. You where ya fe, ya big buy ya, ya be fi mu. Ya mu eje ne. Ya ghe Meri nọ, ọtiọnrẹn ọse mwẹ nọ mu rre vbe ẹdẹrẹ. Ọ miẹn ọghan ni ebiẹ vbe owa, ọ ke la ẹvbo ebo. Ọ ma sẹ otu wẹ. A wa te ne ima rre ye uwu erhu na, ma sẹ ukpo. Erhu ma be four flat wẹ fo, erhu ma be duplex wẹ, hotel, erhu ma complete. Ọ ma, after the marriage, na ya fẹ sẹtin wẹ. A sẹtin wẹ na ya fẹ. Na sẹbi ẹ, sẹbi ẹ, do da obọ yi. Ina kpagbọ ri da obọ yi. Ere Meri wọ nẹ, ere Meri ma wọ nọ na. Then ọ gha ghọ mwẹ vbọ yi. I ma mu egbe ne iran ọmọdọ, a vbe gbe ọmwa ba ya. I ma mu egbe, I ma finish emwi ne I ho ni ru. Ọdọdọ na, Meri wọ nẹ, Meri ma wọ na, then ọ gha ghọ mwẹ vbọ yi. Ọni ma kan mwẹ. Wẹ ta na, wa ta le, wa ta le rre. Ogie ni o. I wẹ ne I vbe manage ẹre, vbene uwẹ wa sẹ na. Wẹ ma vbe gbe class okpia ne imẹ lele. I na rre egbe oke, ne I do vbe do miẹn wẹ ne I vbe manage wẹ, u wa ghe vbe ku so otọ wẹ gbe class okpia ne imẹ gualọ wẹ khian. Ẹ tu ku vbe mwẹ suagie, I ta la wẹ ne ọ rrọọ ẹkun, I bata ne ọ gba ye owẹ. Ghẹ ghẹ to ne ọ mu ye uhunmwu, ghẹ ne ọ mu ya gban mwẹ ghẹ to. Ah ah, iran biẹ ne iran ma biẹ lọ khian, de na ka mwẹ vbọ, I da dọghọ wọ ghẹ na, da dọghọ live life ẹmẹ. Mẹ a mu egbe ne iran rọnmwẹ ọdọ ne iran vbe rọnmwẹ. Wẹ ma sẹ egbe okpia ne imẹ rọnmwẹ, wẹ ne I khama wẹ. Wẹ wa vbe a manage wẹ kẹghẹ ne a dọ ma guẹ hẹn. Ma sẹ egbe okpia ne iran rọnmwẹ, wẹ khama wẹ. A sẹ ne a sẹ kẹghẹ. Ogie mi, a ye obọ kan mwẹ, obọ ne a kan mwẹ, ọ tọn mwẹ egbe. Ọ tọn mwẹ. Okpia na, uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ, sẹ akpọnmọ wẹ, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, ra obọ imọmọ kurre o, wa wẹ siti hẹ. La ra obọ imọmọ kurre o. Ra obọ imọmọ kurre o. Ọmọ wẹ khian fuẹ o, ne irẹn gualọ okpia ne ọ khẹke ne I gha rọnmwẹ. Uwẹ hẹ, wa kpikpiẹ yọ, wa kpikpiẹ yọ, u gualọ igho uhunmwu ne u khian mu. Ọdọ ma, ọdọ ma. Nene, owa ọdọ ma wẹ rrọọ, owa ọdọ ma wẹ rrọọ, wẹ rre ne owa ọdọ. Ọdọ khuẹ nẹ. Ẹ ma wẹ rrọọ owa ọdọ. Ọdọ khuẹ nẹ. Wẹ ma vbe te manage wẹ. Ẹ bọta, Jesu ti. I manage wẹ. I ma vbe ho nọ, I vbe ya manage wẹ owa ọdọ. Ne ọ khian. Vbene imẹ kha ya na sẹ, ma ko nọ ọmọ ọdọ. Wa kẹ ko nọ ọmọ ọdọ. Na u mu ẹwu, u gha mu ẹgbẹgbẹ, wa bu ẹre, u gha hiẹn hiẹn Jesu ti. Wa hiẹn hiẹn, u da wẹ, ọmọ igodu a fi ọguẹ. Ọmọ gbegbe a fi ọguẹ. Ọmọ igodu na fi ọguẹ, na fi ọguẹ, mi ọ, e ya fi ọguẹ, nọ, mi a fi ọguẹ. Ọ gha wọn do nẹ ba na, bọ, he ya fi ọguẹ. Ẹ, u do short. Wa na, wa kẹ ko nọ ọmọ ọdọ, ẹ. U kue. Ẹ, vbene tu di wa digba sẹ, ma sẹ ne ọmọ ọdọ ye. Ku wẹ gie a digba sẹ na. Ah, ekhue mu wẹ, ma ti bo wọ de ne ya mu ọdọ, ọdọ kpa obọ ne mẹ kina, ne mẹ kina la wọ ọdọ. Wa kpe yọ ẹ, wa wẹ yọ ẹ, u da mẹ godu a fi ọguẹ. Ah, egodu, gbẹgbẹ ne egodu ọ khẹ ya yọ mọ a. Gbẹgbẹ ọ khẹ ya yọ mọ a, isu ti nẹ wa. Ọdọ ẹ ma. Vbe a ru ẹmwẹ dọmọ, a na rre owa ọdọ. Deghẹ ghi ọmọ, ọdọ ma. Nene gold vbe emwi na na, gbegbe vbe emwi ya fiọ, gi mẹ vbe silk na, vbe chain na nọ fiọ gun mwẹ. Igho uwẹ rrọọ. Ovbi mwẹ nọ. Isusẹ yọ. Vbene imẹ vbe manage uwẹ na, ne ọ vbe ya manage okpia vberriọ a? Vbene imẹ manage uwẹ na, ne ọ vbe ya manage okpia vberriọ. Aghua! Aghua! Uwẹ manage mẹ. Ẹ, manage wẹ. Ọ kẹ wẹ vbe wẹ, agbọn ya fẹ ne ọ rre owa ọdọ, agbọn ya fẹ, ẹ ma manage. Wẹ ghe su te vbe a manage vbe owa ọdọ nọ rre la. Vbe a manage. Aghua, aghua. Aghua. Ah, Johnny o da mi vbe, ẹsunu, ighua. Iyobọ ma u fi akpa fua. Ighua. O ne gua gbọ yi. Wa gha koko yọ ẹ yi. Egodu ma ẹre. Abalanya. Gbegbe. Esiliki. Ewu. Ne ọ viọ ọguẹ. Wa ku nọ ya wọn do a. U ku nọ ya wọn do. Lare. Wa wọn do, wa ya mi ya fẹ obọ ẹ. Lare. U jere wẹ okhuo ne owa ọdọ ma ma. Ọ khian nẹ vbe erhunmwu. Usẹ isẹ vbe owa wẹ, Osa na ye gẹsẹ ovbi mwẹ. Ya, usẹ su wẹ Jesu ti, egodu fo obọ wẹ, nọ wẹ. Usẹ su wẹ Jesu ti, na vbe obọ na mu iru, siliki, ẹ fo obọ wẹ. Mẹ ghe wẹ, mẹ ghe wẹ, wẹ gha wẹ ghẹ, ọ ma sẹ Jesu ti, ya, wọ dọ, ọ ma ẹn, emọ, ta, yo polisa, ghẹ, ọ ma miẹn ẹn, ghẹ, wọ dọ, mẹ ghe wẹ. Ede a la ọkpa nẹ, mẹ ghe wẹ, hẹn, mẹ dọ, ẹghẹ ni. Ede bubu ne gha khara ẹre, mẹ wọ dọ, la ẹghẹ ni, mẹ a miẹn. Mẹ ghe wẹ. Ẹ, u mwẹ khama wẹ. Iran gu sẹ ne ọ sẹ mwẹ vbe owa ọdọ, ne ghẹ sẹ ovbi mwẹ. La wowo. Rabọ yọ imẹ kurre. Rabọ yọ kurre. Vbe u ma rabọ yọ kurre. I gha lo wẹ. I gha lo wẹ. U ye vbe na ghi takhuẹn. Wa lo mwẹ sọ. Wẹ muẹn. U ru ẹwaẹn. Ede. Rabọ yọ kurre. Ede a la ọban. Ede a la ọban. Ọ ma wẹ wẹ, ẹdẹ rhie ya. Ọ wo tie, ẹdẹ ne ọ miẹn vbe tue. Ọ ma wẹ. Ọ ma gue, a wẹ, wa sẹ wẹ, ẹdẹ rhie ya, ọ ghi vbọ, ọ ghi ghe dẹ, ọ rhie fua, ọkpa, ọ degbe gualọ, ọ ghi vbọ, ọ ghi ghe dẹ nọ, ọ wẹ iye, ọ wẹ dẹ wẹ na khin na, ọ wẹ ẹdẹ rhie ya, ẹ a tie, ọ gbo tie ẹdẹ ne ọ miẹn otu, ẹdẹ rhie ya, kẹ, esuti, agbagodo sẹ, ne esuti na, etu, ẹdẹ rre evba nẹ, ọ bun nẹ, ọ wẹ, ẹghẹ ne wẹ ya bu sẹ ọghiẹn. A gha gbe, we shall see. Ba mwẹ godu, vbene ọ gha ye godu ya wẹ ọmọ ẹvbo ẹdẹ a rrie, mẹ a miẹn. Esiliki ọ ya wẹ ọmọ, mẹ a miẹn. Ugbegbe ọ ya wẹ ọmọ, mẹ a miẹn. Ọni mẹ nọ vbe ye. Ọni mẹ nọ vbe ye. Mẹ vbe ya nẹ zẹ vbe fada. A gha gbe. Oga call. The keno package ye space ya rere miẹn vberriọ na. The motor bi wa. I can't this man. Ẹ ya ye. Ẹ sẹ, wa miẹn nẹ. Ẹ, because do wa wọ. Ọse wẹ nọ. Ivie. Wẹ mẹ like ọse wẹ ni gbe. I love that babe too much. Ọ wa, vbene ọ wa ya ru, ọ wa bother mwẹ, ọ wa, sometimes ọ wa gheghe a fian kpain kpain. And I wa mu egbe ne a wa rrie ẹre. I like to marry that babe, you understand? But I vbe ye insist today wẹ anything, any I be. Ẹhẹn, I ya ye vbe mu egbe rrie otọ because I want her to be my baby. You know I am the mother of my children. The reason ne I take it time wẹ gbe because ne na wa bọ mwẹ tẹn. I know wẹ you are a close friend to her. La unu gu mwẹ imian, gu mwẹ gu ẹre guan. No, just try and change her mind for me. Irẹn wẹ being as a close friend to her, wa ti fi ẹre werriẹ. You understand? So you try and change the mind for me. La wo wo ni ni wa need wẹ ba, ọ wẹ ọmwa, ọ Osanobua ọmwa. A mi Jesu ni Osanobua ni. No, the way una gualọ nọ. God use himself through someone. Exactly. To deliver any help to anybody that needs it. So la wo wo. Wa mu bọ problem na. Emwi ne ọ rre evba yi. I wa rrie odọ vbe mwẹ. Wẹ iran kpa. Ne ọ ziengbe nẹ kere, de ikpẹdẹ eva nẹ, ne ọ gu mwẹ ye vbe gia ẹre nẹ. Okay, kpa. Last time. So, ọ wẹ mu egbe ọnrẹn kene. Later on, I na do accept, but you know, ọ na emwi wẹ sẹ ne ọ biẹ wẹ ghi ọvbokhan, I wa ta sẹ. Ọ mu va. You know, a guan egbe kpa. Then about the man egbe miẹn and then, okay. A problem is that, you know, here that. Ya miẹn. Because mẹ wẹ wa te rhie iyobọ ẹre. Imẹ, na imoto wẹ gberra, gberra na imoto. Ah. Iran ghi wa te rhie iyobọ ẹre mẹ. I know my sister there. Lola, you just have to help me. Help me. Like, gu mwẹ gu ẹre guan. You like it, I wan marry that girl. Mẹ a call ẹre ne imẹ vbe gu ẹre guan, dọ vbe gele rre uwu ẹkhọe. Rhunmwuda wa ni ikpia na, ẹhẹn, ne uwa ta vbe ne ọ rre uwa ẹkhọe. So vbene uwẹ vbe ya ta na, mẹ a vbe nẹ irẹn, maybe emwi ọ vbe rrọọ ne irẹn ma na vbe ku ima wẹ. So vbene u ta ban, ima ye vbe ovbi erha vbe iye. So ọ vbe explain ne ima vbe brother. What's the problem? Vbene uwa khama ọnrẹn nẹ, ọ gele wa rrọọ mwẹ fua, mi na. Ọ ma na. Te I vbe de rre mwẹ fua, ya tian rre uwu ni na. I do a gu ẹre gban kpẹ vbenian. Wọ́n dà la wa try ne uwẹ mẹ. Okay na, brother. Koyo. Ọ ma na, brother. Ọ ma na wa kue. Okay na, brother. Wẹ tete sa, ya la wa, wẹ tete sa wa. Ọ ma na, brother. Ọ ghe boyfriend wẹ ni Tajo, abi ẹhẹn. Ne u gha ta ni, irẹn vbe report my name for me. Take care vberriọ, because egbẹki ne wa vbe do na, mẹ wa ka vbe a ta, but mẹ na ye Nigeria vbe last summer na, eh? Iwe erha mwẹ, ọ na gu mwẹ guan, imẹ guan mwẹ egbe sẹ erha mwẹ, a i shout, iwe ya. I na baba, ọ ma sẹ ne a rẹn ọmọdọ, but egbọdọ ni gualọ, ma vbe miẹn ya miẹn vbe ọmọdọ, I na guan mwẹ egbe sẹ erha mwẹ, but immediately vbe I vbe egbe sẹ emwa na nẹ, I na do tota, I na do wẹ, I na wẹ, erha mwẹ, emwi ne ọ gele tama mwẹ, emwi eso ọ tama mwẹ na. I na, because avbe ikpia ni na ni ima ta na, na ni ye swagger vbọ na, iran lele ọmwa sota, iran wa vbe miẹn ọvbehe, iran wa vbe lele, because iran mose. So, anything, ne u vbe gbe reason nẹ, do a gha rrie owa ghẹ ne u ya tama ẹn ne ọ forgive wẹ. Vbe imẹ miẹn vbọ, vbene a miẹn wẹ nene ẹzọ ma kpẹgbe na, just one week ne I kha vberriọ. Wọn ivie lahọ, imẹ i vbe rinmwian uwẹ. Because vbene ima sẹ na, na ma ẹ te ima mose, ma select, ẹ ma na do miẹn wẹ ẹghota, a do a regret. Sweetie. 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 Unu gba tie wẹ. Igbaha. Igbaha. Ne ọ bọ mwẹ wẹ. Ha. Mẹ ma ka khama uwẹ egbe class okpia ne imẹ gualọ. Erha advice wẹ. Wẹ, erriọ nọ na khọ nọ na. Ọ ghe erha ni, old school life, ẹ ni khin. Old school ni khin. Ija, vbene uwẹ ye nẹ, ẹghẹ ne ẹdẹ ni iran, wẹ vbe tala wẹ ne iran gha yọ bẹbẹ ọtọn. Iran na gu mwẹ guan, iran na mu afro ye uhunmwu. E life ni, old school ni khin. E modern life ẹ ma ye na. A gbe digital ẹ ma ye na. Wẹ tama wẹ na. Iya, a wa wẹ a vbe rhie ọdafẹn uwẹ vbe ladian vbe uwu ẹbo. Okhuo ni ru uwẹ vbe a duma ya ya. A wa, ukhu vbe yerre wẹ okpia ne ọ mose ne ọ suaga, ọdafẹn ikhuẹ do ya vbe nọ. Ẹ hia. I wẹ hia, wa ya mwẹ yi abi oya mwẹ yi. Danmwehọ, I wẹ hia, wẹ danmwehọ imẹ. Because ẹki erha mwẹ, erha mwẹ na, ọ gha fa ẹse mwẹ, ọghe school ni, ọghe ediọn ọmwa ni, ẹ i ta yọ mwẹ ehọ. Wẹ egbe class okpia ni mẹ, ọ ni mẹ ma rre okpia ne ọ mwẹ swag. Vbene erha uwẹ ye ni, ima na tie swag na. Ma agbọn ima na ma na tie swag. Wẹ ta na. Ẹghẹ ne erha uwẹ, ẹghẹ ne erha uwẹ vbe ẹghẹ ne afro iran gha mu deba, akpola, ibata ne iran gba deba, bell bottom. Wẹ ta na. Ọ ghi ma na lughaẹn, egbe class okpia ni mẹ, ọ ni ma rre, ọ mwẹ swag. Ya vbe rhie ladian, okhuo vbe a duma ya ẹre. Ivie, danmwehọ ẹn, ọghe ne uwẹ tama ni ẹn, ne I ka tama wẹ, a vbe gbe tama wẹ. Ma miẹn ne ọ wa mose ni, vbene uwẹ vbe gualọ, erriọ ọmwa vbe gualọ. Mẹ tobọ imẹ ne ọ vbe gu uwẹ guan na, erriọ I ka vbe a unu ukpọma ye na. 39 years old, a ma kha wa rọnmwẹ ọdọ. Dẹghẹ ne a ya biẹ, edede u do biẹ ọmọ, dẹghẹ ne ọ ya koko ẹe. Mẹ tobọ imẹ ka vbe a tae, vbe imẹ sẹ Nigeria, I wa, I na te han, mẹ te ghi do ruẹ. Ah, I na wa, emwi ne erha mwẹ tama, that's why wẹ u ta ba wẹ, ẹghẹ school erha mwẹ khin. Erha mwẹ, ọ ye vbe maybe eke ne iran mudia ye emwi ne ọ dẹghe from eke ne ọ tota i dẹghe, mẹ i dẹghe ẹre. Because I ma sẹ egbe jọghẹ, ẹ i na tama wẹ na, ne ima do a regret for me, mẹ change nẹ. Ẹni okpia ni mẹ ghi wa, ni mẹ i wa miẹn, mẹ khian i wa rọnmwẹ, because mẹ ma ghi lele, because ne ọ ma vbe swag ni, ọ khian da fọ mẹ ya sota. Ma miẹn ni mu bet ni DJ, Ẹdẹ Anji, nene emwi, eni, ọ vbene ọ vbe rhie uwẹ la owa, ọ vbe ya rrie ọvbe. Ọ vbe ya rrie, ne ima na gbunu yọ ta. Okay, danmwehọ ẹn. Ẹki a gualọ iran ni swag, a gbe Samsung Galaxy nene emwi, iran i ye pant agbọn yọ, Tom nene emwi, figure nene emwi agbọn yọ. Eni ghi rre, because ya gu ta, vbene ọ ya rrie uwẹ, erriọ ọ vbe ya rrie, ima ni gbunu yọ ta, ikhuisẹn ọmwẹ vbe Madrid na. Rhunmwuda ẹki fine boy, fine boy, ọ mẹ. So for me, sweet, ẹ na ẹko advice wẹ. Mẹ, for me, mẹ change nẹ, ẹni okpia ni mẹ miẹn mẹ khian rre, because I'm no longer a baby. For crying out loud, I'm 39 years old now. So, u reason ẹmwẹ na o. Ivie, vbene ọ ma he kpẹgbe na, ya rinmwian boy ni, ne u mu ekia vbe fine boy fua. A i rrie ose, a i rrie ose, a i rrie ose, vbene uwẹ vbe tie mẹ ban igba, a i vbe tama wẹ, a i rrie ose, a i rrie ose, a i rrie ose. Vbene ọ ma he kpẹgbe na, ne a ya dughe, ne a ya rinmwian, mẹ a lele uwẹ wa yo, because ekhọe ose. Sweetie, sweetie. Ghe mẹ viẹ. Sweetie. Ghe mẹ viẹ. Unu gba dẹ gbe tie wẹ. Igbaha. Mẹ ne Ivie ne a ya ru emwi oya. Ne imẹ ya hinmwian okpia ni. Awa. Awa. I wẹ I hinmwian, I mwẹ emwi ne I ya ru. Ọni na mwẹ swag ni, ghẹ vbene ọ ye, I mwẹ emwi ne I ya ru. Ọni mẹ ma ọni a họn. I wẹ imẹ mwẹ ne imẹ ya ru. Mo ni fua, I mwẹ emwi ne imẹ ya ru. Ọ la, ọ ma la, mẹ vbene ọ ma ku la na, do wẹ gha mu, wẹ ya mu. Mẹ mwẹ ne imẹ ya ru. Uwẹ igho yọ na. 39 years, a ma ọmọ ọdọ. Owiẹ ẹre ye nọkọ, ẹghẹ rrọọ, ne ọ vbe swag, ọ do la life mwẹ. E flower rre ẹvbo owiẹ ni, ọ na gbe otiti, ẹghẹ a rrie ota, ọ de luẹ luẹ luẹ. Ọ sẹ asa nuẹn ra, ne u do ya gu mwẹ guan. Ẹ o. Ma sa nuẹn. Ọ wẹ ọghọ sẹ ọ vbe di mẹ. So, ọ si ẹre ne I na tama wẹ. Then wẹ gba ma vbe bana. Wẹ a wa sẹ evba bana, uwẹ ma da, irẹn ma ghọghọ gbe orhu. Ẹ ghi yan na gban, I wẹ imẹ emwi ne I ya ru, ọ ma vbe swag sẹ. Ọ ma. Okpia ne ọ vbe swag a la life mwẹ, ne iran ya hiọ vbe ya mwẹ iran hio. Okhuo vbe a gba ya re. Ọ wẹ mwẹ mwẹ, ẹ i vbe okhuo vbe a ru. Erriọ wa nọ, avbe fine boy for me. Yes. Ekhọe vbe mẹ khian ye vbe okpia ni ne uwa gbunu yọ ta ni nọ mu sẹ ebiẹ na. Jesu wa. Ivie mwẹ ni ye rẹ. Evbe o. Agbọn na hin. Ẹguagun na hin. Ne uwẹ u gha si ma sẹ. Tota, tota. Ide, de rhie ẹvbo ni jọ. Egbe wẹ mẹ. Abi. Emwi rre emwa. Mẹ vbe ta nẹ, emwa mẹ vbe rre, emwa mẹ a vbe wu yi. Ọ wa ma. Igbera ma je. Abi. E Range Rover ne ọvbokhan suẹn fe. Wa hia. Eki mẹ sẹ na. Abi. Emwi mẹ yọ vbe rrie. Erriọ wa nọ. Wa hia. Agba mọ. Ya nu ẹ, ẹ vbe khọ wẹ ne uwẹ vbe kpa. Ẹ, ọ kọ nu la mu ẹmẹ nọ. Wọ kọ atọ na na nia. Kide. Uwu vbe unu kpa gbe. Ah. Ilake gbo bia vbe wẹ na gbe. Ọ mẹ guan. Ne sa gie wa ye wakha, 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 wakha na. Ania. Ẹ tu ẹ vbe nian o. Iye wẹ ẹsẹ vbe iran e. Ẹ, o je mẹ na. Ẹsẹ vbe iran e. Wa sẹ emwi a, iye te wa wu. Ẹmwata tama wẹ. A na khama wẹ, wẹ mẹ, a sẹ uwẹ vbe ẹvbo na na ye na, wẹ muan ẹn. I muan ẹn, but ẹsẹ ne iran, ọ khẹke vbe tẹ ne ọ rrọọ mwẹ khama wẹ. Cause ọkpẹ ni ke na ke miẹn egbe ikpia vberriọ kakabọ. Emwi rre emwa. Ne ma ma gia rẹn ne ọ ma. Vbene u ta na nian, wa miẹn ta ẹre na, e Range Rover ẹre ne ọvbokhan ya suẹn fe. Iran wa wi lọ, mẹ mu egbe ne ya wu ẹmwẹ wẹ. I mu egbe o. Ẹsẹ mẹ iran re. A rhunmwuda okhuo na wẹ ẹmwẹ na ye ghan okhuo ni na ye sẹ obọ. Ọ jọ ne ọ gua nọ nian. Na ne do gbẹn lẹta ye otọ, ọ ghi amwẹ ke wu. U miẹn obọ a bẹlẹ ta. U miẹn obọ a wu. Ẹmwẹ uwẹ, uhunmwu imẹ khian koko ke ya mu ẹn yan ru nian. Samantha. Iya, mẹ a vbe ya ye vbe uwẹ kua. Samantha. Iya. Wẹ sure? Ẹ wo obọ atọ na na de sure. Ebi mẹ hẹn na ku te o e sugar vu. E sugar mẹ sugar. Ẹ na rre guy nọ rrọọ. Ne tama wẹ nọ kio. Tama wẹ na. Wẹ mu egbe nọ ya dan mwẹ. Kakabọ wa. E sugar mẹ sugar ye mẹ. De nọ kio. Wẹ, ọvbokhan khian mu ẹtin mwẹ so, a mu sugar sa zẹ yọ ẹre. Ọ vbe mu ẹre mu ẹre. Ọ na ye ghi ya o, ọ wẹ ye. Ne Taifo. Taifo. Sugar mummy mwẹ. Mẹ kan vbe ma ta kan, sugar mummy, sugar mummy. Avbe oyin yọ sugar mummy. Ọ na kue nọ je, sugar mummy, egbe wẹn, egbe wẹ mẹ. I ma ghe rriọ je. Sugar mummy mwẹ. Okpia ne ọ yin uwẹ nẹ. Okhuo vbe dẹ. Abi, Samantha. Mwah. Eo. Iye mwẹ ne ogie. Mummy mwẹ. Ana, ẹhẹn, a je. Ma gha ta vbe ẹdẹ na, wa rre fi imọto ni vbe ore. Kẹn ye na. Wẹ de worry, problem i rrọọ nẹ. You dey no kpa dala wa. Yes, yes. U khama mwẹ. Yes, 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 yes. The 6 months mẹ, 15,000 nọ vbe ne a rre nẹ. 15,000. Ini go say? 17 kẹkan nọ nian. 2,000 vbe ma ni. Ẹ te wẹ ti miẹn nọ. Ah, ya wẹ rhie nuẹn na. The 6 months. Iye mwẹ ne ogie. Ne uwẹ a ta na a ghọghọ. Vbene uwẹ ghọghọ, rhie imẹ ghọghọ. Because imẹ a te, imẹ a promote egbe mẹ nian. Abi. Part one, a wo ma nian, a ma like part two. Mẹ like part two. A ma wẹ three nọ. Mẹ suẹn. Wẹ imẹ kan na, a fiẹ, o fiẹ rre. Wẹ bọli gha wọ nian. Ìyẹn na. Atafo. Atafo. Agbawo ẹ. Iṣọ. Ẹ jẹ wẹ gbogbo na gbe sha. Ẹ, wẹ na mẹ kini rhie. Ya, imi te mu egbe na mi gbe uzọla yọ han. Ẹ, ya wẹ ni do so do gbe. Shopping rẹ ya try ni we shopping rẹ ya. Okay. Ve gualọ emwi kherhe ni nọ. Kherhe nọ, uwa manage ẹre nọ sẹ. Ẹmwẹ gugbe. Italẹ mwẹ rre ma sọn. A ma bọ mwẹ ya ke. Oh, ide. De gbogbo ikebe. Ẹ o, emwi rre emwa. Mẹ rre nẹ, imẹ vbe rre do dia, imẹ ki rrie. I ya vbe wu ye emwa. Imẹ ki rrie o. Ha. Ẹ o, a wẹ ni jo. 2005 ọvbe ma. Okay, okay, 2005. Manage ẹre, eh? Problem rẹ wẹ sẹ. Ọna yi mẹ tẹ mu wẹ mama ni. Ẹ o, ye mwẹ ne ogie. Ire o. Agbawo mwẹ ne ya kie. Wọ i kẹ ne ima tie wẹ. A i ni viẹ wẹ ni oja mwẹ ni ye. Ẹ ọnọ. Ma ẹ a do wẹ ni do so do gbe. Ma ya wa wẹ mẹ wẹ vbe na, imi ovbe ẹ. Ija, wẹ ni mẹ na mwẹ ki mẹ die. I ka kpa wa ni. Yẹ dẹ imi ovbe ẹ. Imẹ te rre ni, a do ya fi agbọn otọ wa. Abi. Ẹ kun ira mẹ ni. Oh. Ye mẹ do vbe na, ẹ? Ẹ dẹ mi ovbe vbe na. O, ija, wọtọ nana. Try no tie mwẹ. Ma. Tie mwẹ, o ke vbiẹ. Ija, o ma trust me. Ike mwẹ ne khian wẹ a ka tie nian. Okay. Ẹ wọ wọn mwẹ vbe. Wẹ vbe gu wọn, imi ivbi ẹse fo ya mwẹ so. Mummy mwẹ. Ah, eni akpa na. Wẹ ni kai. Problem ni. Ati o ya so. Okay, now. Take care. Okay, take care. Bye bye. Ma wa bye. Okay. Okay. Mama. Okay. Ciao. Okay, bye bye. Bye bye. Wa gele rhie egbe, egbe okpia ne ọ wa kha, wa kha, wa kha, ne wa gualọ. Ọsọ mẹ obọ ne Osa wẹ sẹ. Iye. Ah, ko egbe iwinna sẹ nọkpa rre, ma nọ ye. Ah, man, I am ready. Man, I am ready. Come. Just Just when we wa late in this time around, I think I have to hurry up. I have to hurry up. So, Oh, darling, mudia. Oh. Oh, che na marry you see. Oh. Oh, darling. Yeah, baby. Hope I'm fine like this, okay? Wa wo tọ rrie owẹ yi o. Don't worry. Taju no be, you come and give it to me again. All right. Ma ki say Junior na. I don't forget that. Okay. Now, what you need to take care of yourself, okay? Okay. Just feel at home. Okay. Hey, if anybody touch the bed, I was so anyone do man or disturb, just leave them there, you know? Relax. That's my baby. I miss you. Wa de mianmian o. We dey take away ọkpagun, eh? I don't forget him. I go, I dey get you. Abi o. One love, eh? Mama na darling. Oh. Eje. Oh. Okpokpo ẹre rẹ. Iye mwẹ n'ogie. Iye, u ma gba vbe eva o. Ania. Iye, iye. Ẹ, wo yi ne mu nu wẹ mu ye mẹ gbẹdẹ nẹ. Na wa bi mẹ na otọ, ma mi bọ na dẹ. Tota ghẹ ti Mariko sẹ ba italọ. Ikun ni gba sa. Tota ye mẹ. Ini ego. Iye. Ego vura. Ẹ wo ya ghi ti mẹ. Okotọ, okotọ. Okotọ wan, okotọ wan. Ya tie obọ, ra tie obọ. Egbe ivbe wẹ mẹ. Iye. Uwẹ mọ ya, bi tan wẹ, arrange marriage. Ẹ nọ vbe okhan ya sun fe. Ọna ne uwẹ do wu ni mẹ na, Range Rover Sport. Vbene ima ladian, egbe wẹ mẹ fua nian. Akpuku sẹ biẹ mwẹ ni ye. Akpuku sẹ biẹ mwẹ ni ye mwẹ. Otiti mwẹ ne ya kie. Ivie mwẹ. Ivie mwẹ vie. A ji ivie wẹ mwẹ ya. Uwẹ ligbe, wẹ si yi. Ẹ wo. Ẹhẹn, unyẹn ghẹ, that is, remind me. Unyẹn ghẹ ne ima gberra ban. Okhuo ọkhan ne ima gberra vbe ototọ ban. Vbọ ye? Ẹgbẹ mwẹ nọ. Ẹgbẹ wẹ? Oh, that's wonderful. Fine. Ọ wa mose, eh? Na ọni girl, ọ wa mose. She's a very beautiful girl. Wẹ sẹ, then vbe unyẹn ghẹ vbọ? Yeah. Unyẹn ghẹ ma gberra ban. Ọ na khuọnnọ nian. Ate, I ma wẹ emwi nọ. You understand? Uwẹ de ọvbokhan okhuo ne ọ gberra ban, unyẹn ghẹ mwẹ. Emwi ne imẹ ta ẹsẹ ban. Eboga ni, boga fish. Emọ da lọ lighi, eni, udu ẹ ma ọmwa ni, ọ miẹn wẹ, a wẹ ma uhunmwu. Mẹ gha kha wẹ, ba egbe wẹ mẹ fua. Dẹrọ vbe mu dẹ lobọ. Ha, ẹ o, mẹ ma mu dẹ vbene mẹ ye na. Ọnii ne boga fish. Ọ de je. Ghẹ ghi mẹ. Ija. Ha, ikpọlọ kpe. Ọsẹ nian. Ha, ọ wẹ mu dẹ lobọ. Wa, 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 wẹ ti wa fi were kua ni ikhu. Ọkpa wa ya khian, eh? Ọ vbe ne uwẹ gualọ vbọ. Emwi na ba ta vbọ gie. Ọ vbe ne uwẹ gualọ vbọ. Ija, ija. Ba, ba, gha, gha, wẹ, gha, wẹ. Wa ni ikhu, wa ni ikhu. Ayo, ẹ na ba ta vbọ dẹn ban. Ija. Sẹ vbe ma. Ọ dẹn ji. Imose. Iye mwẹ n'ogie. Irẹn wẹ nẹ, zẹ vbe a wẹ ẹmwẹ ọmwa ne mwẹ nuẹn. A wẹ ẹmwẹ ọmwa na mwẹ ne isan na ya kie ẹkhu la owa. Egbe a wẹ ẹmwẹ ọmwa ne mwẹ nuẹn, rhunmwuda ẹmwẹ isan a i si la owa. Ọ lọghọ, la wowo ye, wẹ ghẹ ọ da zẹ vbọ lọghọ. I ke kpa egbe nian, ọmwa mwẹ gbe mwẹ, gualọ emwi rre na rrie ẹko. I gha dẹko ye. A wẹ ẹmwẹ ọmwa ne mwẹ nuẹn ni, rhunmwuda vbene u ya solẹ, solẹ, solẹ. Ọ i gba, ọ si, ọ i gba wẹ ọmwa ne mwẹ nuẹn. Wọ gua tọ na, wẹ a ye obọ wẹ tu ezo kan. Mẹ vbe mu egbe, vbene u vbe a mu ẹmwẹ nọ. Ania, ọmwa mwẹ egbe mwẹ rhie vbe ọdafẹn gie, wẹ ọdazẹ vbọ lọkhọkhọ. Mẹ te ya rhie vbe ikun nian, vbe ye. I gualọ emwi rhie mwẹ ko. Ya dẹko yi, sẹ ba italọ. Ẹ o. Eya na yọ, eya okotọ wan, okotọ wan. Ẹ o. Igho ma gbe, a gha rhie okhuo nọ rẹn gbe. Ọ yẹn mwẹ bọ wan sẹ, ọ sẹ ọmwa sẹ do wu nian. Mẹ i wu ba, emiẹn obọ a wu. Emiẹn obọ a wu, eni mẹ i titi. Eya win. Eya win. Egbọn na khẹke egbọn na wẹ yan. Aso lẹ ye tin ta lọ. Egbọn na wa khẹke egbọn na wẹ. Eye mi no like na se. Ọ ya mwẹ te mwẹ wẹ nọ ma ni na. Okhuo nọ ẹghẹ nọ, ọ ya gbọdọ. Ye mwẹ o. Ma ba vbe ba ni na. Ẹ o, ẹ te wẹ nọ yan. Ọ wọ ya mwẹ yo. Ẹsẹ do na. Ọ ya rinmwẹ. Wa sọlẹ yo, wo wẹ gua wa rrie ọmwa nọ. Ẹ nia, uje ma miẹn nọ ọgọ ba nia. Uje rhie a rrie ẹguọ nu. Ẹ, a ghẹ a. Apa. U gha vbe na mu ọ. Ọ lele. Ọ ya, wọ nọ mọ tọ na lọre. Nọ. Wa ọ lele, ọ lele uwẹ vbe lele mẹ. Ọ ma kẹrẹ o. Ọ mẹ. Nne a. Ọ ma. Ọna wẹ na ye mi ha le mi yi mu ọnu na. Do khian ma rriọ. Ọ wo okpia, okpia, ice ma ha le mi okpia, hun vberriọ, a wẹ ghe, ẹhẹn, a ta fo. Gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan ma. Ọsán na. Emwi sẹ wa o, ọsán na. Ẹ de gha mi o. Okhian wa ma. Oúnjẹ de ne wa do amọ yọ wọn. Ọ rhie ma gha wẹ emwi gbe na, ọ mwẹ vbe ọ ye o. Emwi ne ọ rre imẹ khọe, ne imẹ vba mu o, ikun ni ma kede, ẹ wẹ vba mu o mwa. Imẹ zigho ghe dian, zigho ghe dian ban, imẹ na vbe a ọghe egbe mwẹ, ọ wẹ ke a na bu oyọn ghe ọmwa, a na bu ọghe egbe ọmwa. Imose. So, yọkpa wa rre ima ẹwẹ khọ? Ee. Ma miẹn ogie ọmwa na ne uwa guan kan na. Iyo ne imẹ wa zẹ sin. I rre banban, ekhọe mwẹ rhiẹnrhiẹn mwẹ, obọ nọkpa vbe ọ vbe rhie mwẹ. Emwi ne a ru nọ o. Obọ ne ọ gha la rre na, emwi ne a ru nọ. Ẹmwata. Mẹ gha wa sẹ owa, mẹ a wẹ ne I na ma wẹ wẹ, owo na, ero nian, ẹ? Emwi ọkpa wa rre ima khọ. Ede. Zẹ vbe a wẹ mu ma. Ija. Ima mwẹ ne egbe. Mẹ vbe mu egbe. I mu egbe o. Okay, na. A wẹ sẹ vberriọ, ne ọ ma he wọ ọmọ na ru. Abi. Ọ wẹ da, di mọ wa wẹ marriage na nian. Abi o. Mẹ a vbe wẹ a. Ẹ ọkpa khian nọ mọ mi. Aza mwẹ ma mu ye. Mẹ a te vbe wẹ a. Aza ma mu ye. Aza ma mu ye. Aza. Iwẹ ne u ghẹ tie mwẹ, ma khama wẹ. Ne u ghẹ tie mwẹ. Ohun ne ọ viẹ zẹ ohun. Iwẹ u ghẹ tie mwẹ, I khama wẹ. Ẹ ghi tie mwẹ. What do you like ni mẹ a? Mẹ la wo. I khama wẹ tie mwẹ, u ghẹ tie mwẹ ya. Yẹghẹ mẹ ni zẹ nunu mwẹ. Wẹ wa ta yan ni a, ọ jẹjẹ, a ta ni a. La wo. Yẹ si vbe mwẹ ya khin, I agree. But okhuo ni ẹ o khan mwẹ, iji vbe mwẹ nọ. Ma understand vbe na. Vbe I mu ẹko ne ẹvbo ka o, emwi eso na ye egbe kan ya wẹ, ọ wa wẹ ke okhuo ni na biẹ. Iran wẹ, eke a dọn ẹmwẹ wi. Ẹ i ma vbe ya kpoghe eva na dẹgbe sunu, ẹ na mu la ẹvbo na rre. I ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, I ma wẹ ẹmwẹ okhuo ni, ẹdẹ ọkpa rrọọ ne I ya wẹ ẹmwẹ ọnrẹn. I ma vbe tie uviẹn evbibiẹ vbe owa dẹ wẹ, I ra rrie ovbi uwa nọ. Egbe vbe nọ ni rrọọ. Irẹn unu gba ni tie uviẹn e family wẹ. Irẹn unu gba ni tie iran, te I wẹ ẹmwẹ wẹ, I mu egbe ne I khian ya rrie wẹ. Iji ivbi mwẹ ya khin, ẹ okhuo ni khin, ivbi mwẹ ya khin. I ẹtin siẹn ọmọ ni biẹ, but irẹn ghi siẹn da wẹ o la wo wo. Lao, I na zunu vbe egbe mwẹ ya, ẹsọ mwẹ ya rinmwian wẹ, ne u fu ekhọe wa, mẹ nọ. Vbọzẹ ọmọ na te ẹmwata ma mwẹ, vbe ẹghẹ ya ẹghẹ ẹmwata u vbe ta hẹ na. I wa miẹn wẹ miẹn ọmọ eva ni, de te kẹkẹ okhuo, de te mẹ miẹn uwa vbe ẹdẹrriọ vbo. Ah? Osanobua zẹ imẹ, ọ ma ke ya mu 100,000 ni nuẹ, 90,000, ne u ya mu ye ọmọ. Wa mu ozọ ne I wa ru wẹ vbene a ghe mumu, a lele wẹ khian, irẹn ghe okhuo rre ekọn na kpa. Osanobua zẹ ghẹ mẹ kevbe ya mu igho ni nuẹn. Ha, wa te ẹmwata ma mwẹ, u na te ẹmwata ma mwẹ ba ya na miẹn wẹ na wẹ mwẹ wẹ. I lele wẹ, I lele wẹ emọ vbe okhuo rre evba ni nẹ. Emwi a gha sunu vbe ẹdẹ ọvbehe, ẹmwẹ gu mwẹ ta because u te ẹmwata ma mwẹ nẹ, vbe okaro. I wẹ mwẹ wẹ na lele wẹ. So ẹmwẹ gu mwẹ ghi ta, wọ́n ta ma wẹ na. Wa te ẹmwata ma mwẹ. Ẹne u na ya mu ẹlẹ, vbe ne mẹ miẹn uwa vbe ẹdẹrriọ. Osanobua zẹ ọvẹn yọ, wẹ mẹ miẹn uwa. Osanobua zẹ ọvẹn yọ. I ghi miẹn uwa vbe ẹdẹrriọ. Na wo wo. Iye, vbe a ya rinmwian wẹ na yi? I mu egbe ne I ya viọ evbibiẹ mwẹ na do gu mwẹ rinmwian wẹ. I wẹ mwẹ wẹ, te I khian rrie wẹ. Ẹ i re okhuo ne I khian ya gbe bọ mu fua, ẹ i re vbene uwẹ ye. Iye ivbi mwẹ iran khin vbene I ka ta ẹsin. Ọkhọ, ọkhọ, o mu ẹn ne ọ viẹ zọ, o mu ẹn ne ọ guẹ zọ. I wẹ mwẹ wẹ vbene a wẹ mwẹ okhuo. La wo wo, ne u fu ekhọe wan. Ma. Ọkpa, ọ wa ya khin. Ẹghẹ ni zẹ Osanobua zẹ ọ ma ke ya mu nene 100,000 nuẹn. La emwi rọ na ye la u mwẹ emwi. Wẹ tama wẹ na, la wo wo, kpaegbe ne u kpa. Wẹ. Ya, u ya. I wẹ ne u kpaegbe ne u kpa. Kpaegbe ne u kpa. I wẹ ne u kpaegbe. Mẹ nọ, mẹ nọ. A ọdọ, mu wẹ yọ mọ nẹ. Ẹ o, ẹ o. Wẹ mu wẹ yọ mọ. Ọkọ, ọkọ. U ma mu wẹ yọ mọ abi? Ẹ, mi na khian wo. Musa, I wẹ, I wẹ, I wẹ. Kpaegbe, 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 kpaegbe ne u kpaegbe lele vbe tọn. I wẹ lele vbe tọn. Ẹ lele vbe tọn, kpaegbe. La wo wo. La wo. Ẹ Ẹ ghe police do settle na wẹ baba na. Ọma ẹsẹ vberriọ, ọma ẹsẹ. La wo wo. Ọkpalẹ kpo kha. Wa tie ọma rẹ gbe mẹ. La wo wo. Lahọ, lahọ, lahọ. Lahọ, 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 Igueje. Ẹ, Igueje. Osanobua wa ti gue na. Look at this girl. Anyway, you just hurry up and let's go now. Darling, dey. Oh, my darling, just lie hurry, I don't want you to get any injury. La wo wo. Stop this. You have to say the truth. Ah, Jesus. Hello? Who's that? No, honey. Sweetheart, come. Yeah. I say. Oh, cool. Yeah. But I have no problem, yeah? Oh. Do do mi we. All right. Come. La wo wo. Mi wẹ vbe ẹghẹ ni, ọ sẹ ne na dia ne ọ la ne ọ ya bọ mwẹ nọ, la wo wo. Vbene I ya gu wẹ guan the last day ne kpa ma na rre nọ, la. Baby, me, I don forgive you all those things. Ah, no, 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 no. You just get up. Gbagbe, gbagbe, gbagbe. La wo wo. Gbagbe, start you na. Gbagbe, please. Well, just try. Ọ ya bọ mwẹ nẹ. Come on, come on. I forgive you when, tuta, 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 tuta. Wẹ sẹ. Go. Wẹ sẹ. Eh, sit down, no God. Wẹ sẹ. Sit down. Okay, wẹ sẹ. Ọ bu yọ kpa imi, I mean. Wẹ sẹ. Osanobua nọ wẹ sẹ ne ovbi ogue, ọ do ya khian ọdafẹn. Wẹ sẹ. Ọ yọ ọmwa mẹ viọ, ọ ya khian oghọghọ. Wẹ sẹ. Ọ de na agbọn te ro nẹ, ọ de ya khian ne ọ ghe na ghi kpe ga. It's only him, the Almighty, El Shaddai, the creator of heaven and earth. Power, Diguẹ, it's not like person like that, you man. Diguẹ, no man, agbọn sa kpa Diguẹ na. Wẹ sẹ. I forgive you when those 2 years or 3 years ago, what? Man, I've abandoned those issues, man. Wẹ sẹ. Koyo. Ọ sẹ emwi ne ọ ma ma, ọ sẹ na wẹ do rinmwian wẹ. Wẹ sẹ na ya bọ mwẹ. Wẹ sẹ, Osanobua deba wẹ. Yeah. Wẹ sẹ. That's been real long time, huh? Wẹ sẹ. Very, very real long time. Wẹ wa do swag sha. You can see that again, wa? You can see that again. Go. No, no, forgive you, Eddie. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ o, wa ka bọ, wẹ sẹ. Oh, yeah. Sweetheart. Yes, darling. Baby. Koyo. Ekue, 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 ekue. Yeah, darling. Darling, ekue nẹ. Right now. Oh, I do well. My visitor, you know. Oh. Sweet. Go, ekue, ekue, ekue. Koyo, pẹ̀lẹ́. Sweetie. Honey. Iyo. Ya bẹrẹ la. Ivie guan. Sweetie, honey. As I see my baby, he who am I, sweetie? Then wa wala, Taju. As you can see. Iye ra me o. Na i dey tama wan. Ọmọ mẹ sẹ mẹ. Ọmọ mẹ sẹ mẹ, ọmọ mẹ sẹ mẹ, Osanobua. Ai, me ko ya na. Iyo, sweetie, uwa bu mọ de wẹ ne, mẹ ne okpia na mẹ ni ya bọ ẹ. Mẹ mẹ gha wa ba wẹ, wẹ wa vbe a ye na ba wa khama wẹ wẹ, do a mu nu mu. I wa ba ta, te I ba ta, I ba ta, ẹ ọse mwẹ ọkhun khian sẹtin wẹ gbe vberriọ ni. I ba ta, I na wẹ do a mu nu mu, na gele wa ya mu. Sweetie, na gele wa ya mu, a do vbe hanmwa nẹ. Ife tama yọ. Ẹke wẹ do a shout na, by my condition mẹ dey na, mẹ sẹtin lele uwẹ shout. Ife, u wa tama yọ mẹ a, because I sẹtin dey condition mẹ, I sẹtin nẹ na ya shout. Ni gu wẹ guan, Ife. Gẹ, I na tama wẹ, I na advice wẹ, I na wẹ level ne uwẹ ka vbe ru na, mẹ ka vbe wẹ, but vbe iye Nigeria, erha mwẹ na gu mwẹ guan, but I guan mwẹ egbe sẹ, but I ghi sẹ emwa na, I na vbe egbe reason ẹre wa, ẹmwẹ si erha mwẹ tama mwẹ. I na wẹ, e boy na, take care vberriọ, emwi ne u ho nọ khin, u put ẹre ye level ni. Uwẹ odia ya mu ne ya mu ẹ swag, erriọ ẹvbo na, is there advice u ma take? Uwẹ ọghe erha mwẹ ni khin, I na vbe tama uwẹ wẹ, mẹ te ka vbe a behave vberriọ, but I ghi ye Nigeria rre na vbe rhie advice erha mwẹ vbe owa, uwẹ o, u na suẹn ase. So, u dẹghe na, mẹ na do gele put ẹre ye vbene imẹ gele vbe ya gualọ. As you can see, he's not a swagger guy. It's not mine forever. Wa wi mọ na, sweetie. U baba. Sweetie, wa wi mọ na. Sweetie, wa wi mọ na. What's your No, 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 excuse me, excuse me. That is where I am. That is where I am. Baby, listen, let me. Where my house shopping is, you know. What's your Larry, Larry, wait a minute. No, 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 listen to me. Listen to me. If I give you the right to come into my house, it doesn't mean you should come and touch my phone. What are we? Yeah, frustration. No, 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 listen to us. Frustration. Eh? Ugbọ wẹ trouser ni jọ, I mẹ swag you wanna. You just have to take correction of yourself. Wa yin ni ẹmwẹ na, I will throw you guys, even though I laugh you for. The door is open. A ru sẹ ne a gha rrie ọbo ni ne ọ rre iyeke orhiọnmwọ. Vbene ọ ru sẹ, ọ na mu amosu mẹ wọn rhunmwuda ẹmwẹ ruẹ. Rhunmwuda imẹ. I mu amosu rhunmwuda ẹmwẹ ruẹ. I mu awẹ. I na gie pastor do mu erhunmwu, ọ na do ye erhunmwu sunu mwẹ. Osanobua ne u da zẹ. Iye imẹ gha tama imẹ ne imẹ ghẹ rhie uwẹ. I la yẹn ẹgbẹe rre. U la yẹn ẹgbẹe rre. A khian vbe odọ, erriọ u ta. U la yẹn ẹgbẹe rre rhunmwuda mwẹ. Erriọ uwa ta. Erriọ u yọ ọghe ọbo ne ọ rre iyeke orhiọnmwọ. Erriọ u yi igue eviẹn ọba. Erriọ iran mu amosu nuẹn wọn rhunmwuda ẹmwẹ imẹ. Iye uwẹ wẹ ne uwẹ rhie mwẹ, u la yẹn ẹgbẹe rre. Erriọ u ya kpe mwẹ ye wẹ wẹdẹwẹdẹ gbe. Uwẹ a ta na, egbe ne ọ ma, erha ne egbe ye bọlọ sẹ. U de vbe village ọmọ kọ. Egbe ruẹ na, oh my darling. Okhuo ni mẹ ya hin otọ nọ. Iye uwẹ wẹ ne uwẹ rhie mẹ, wẹ la yẹn ẹgbẹe rre rhunmwuda imẹ. Mẹ la yẹn ẹgbẹe rre nẹ, rhunmwuda uwẹ, mẹ wa la yẹn ẹgbẹe rre nẹ, mẹ la yẹn ẹgbẹe rre nẹ. Iwẹ mẹ, mẹ la yẹn ẹgbẹe rre nẹ. Enu mo se yẹ. Osa ne ọ yi wẹ wẹ si. Ọ ye ne ọ yi. Sokpan ọkpa nọ, mẹ ma te ru ẹmwẹ ẹse because avbe ọse mwẹ wa ta wẹ trouser na, trouser, emwi okhuo ẹwe. Emwa ni mwẹ winna, ni mwẹ winna ni a guagbọn yi. Ne obọ gie ya mu. Ọ siẹ, ma te like ẹre. Danmwehọ mwẹ. Ẹzẹ ye iran re. Iran ma fashion. Iran fashion. Iran ti kha vbe pants. Igho na trouser bẹ we. Wẹ I tama wẹ na. Ẹ mọ ọdọ ẹre. Emwi ne I wẹ mwẹ, ẹdẹ guẹ. Ma miẹn wẹ ye na ghe boy. Ẹdẹ ọka ne imẹ miẹn uwẹ ni, wẹ na wa ye na ghe trouser wẹ mu yọ na wa ye na ghe labu. Ah, obọ ọmwa, a ya dọlọ ivbi ọmwa ye vbe agbọn na. Obẹghe egbe wẹ yan. U ye na ghe boy. Ẹzẹ ye iran ma fashion, iran ma emwi na tie swag, iran gha emwi na tie swag. Iran gha itegbẹ vberriọ, ẹzẹ yọ, wẹ vbe winna, u mwẹ winna. U mwẹ winna, ya ma ni igho ne u miẹn a. U mwẹ winna yan, ẹzẹ ye iran re. Aye, eyi mẹ a tama ruẹ, I wa ye vbe na. I ya miẹn pastor vbe nodẹ. Okay. I gu ẹre guan ọghe Madugie ọmwa ima nẹ vbe owa. Ẹhẹn, ọghe emwa na ma i khian do do. Ọ na rhie uki ne ọ dee ni ye otọ, wẹ ima khian ya Dugie ọmwa ima. Ẹdẹrriọ a ba gbe. Okay, nọ dee, ọ ma ni ẹgbẹ. Ọ ma ni ẹgbẹ ọvbokhan mwẹ ne uwa. Mẹ te mudia. Iye egbe bọbọ mwẹ, ọbọbọ te izọ nọ, egbe ya bọbọ mwẹ. Mẹ te mudia. Ẹdẹrriọ ọ khian wo. Akobẹ a rre evba. Okay. E musician ma si ye ukue vbe ẹghẹ mianmian eni ẹnẹ, ne ima vbe wẹ ye ukue vbe ne uwa ma gbe vbe ne uwa ma gbe a rre evba. Ẹhẹn. Spy Vision. Ata. Lucky Star. Ana. Mojo. Ẹhẹn. Ne uwa ma gbe. Ehia ọvuọn. Pa Alaska Agho. Ẹhẹn. That is Doctor Alaska Agho. I wa ho ẹmwẹ ima ni. I wẹ ta, igho ne ogie. I wa, a gha gbe agbe viọ owẹ hin otọ rre vbe ẹdẹ. Ọga nọ. Evba vbe dọmwẹ vbe ẹdẹ na khuẹ mẹ ni viẹ. Ya vbe wi manage. Baba wẹ sẹ.